Bogotá é uma cidade cheia de contrastes, mas eu sou feliz em Bogotá porque eu acho que os bogotanos são pessoas que adoram as outras pessoas, tratam você muito bem, é uma cidade que te recepciona maravilhosamente, por isso que vim morar em Bogotá. E eu acho que Bogotá tem uma das cidades com as melhores vistas que eu já vi, quando não está nublada, cara, mas quando as montanhas podem se ver e você tem a vista como eu tenho do meu trabalho, de toda a parte da andina de Bogotá, eu acho que é uma vista espetacular. Bonjour, je m'appelle Arnaud et je suis à Bogota depuis une journée. J'ai beaucoup apprécié le musée de l'Or. Le musée de l'Or est le musée del Oro, qui est pas très loin d'ici, du centre. Est très intéressant avec des pièces très intéressantes de San Agustín un peu partout en Colombie et c'est très bien. Je conseille. 私の名前は、キキです。3日前にボゴタに着きました。コロンビアは危ないって聞いていたけど、ボゴタは安全だし、綺麗で楽しいです。これから塩の教会に遊びに行きたいと思います。Hej, jeg hedder Magnus, og jeg befinder mig i øjeblikket i Bogotá. Jeg har været her i 2 dage nu, og indtil videre har jeg nydt det rigtig meget. Det er en kæmpe stor hovedstad, og der er rigtig mange mennesker på gaden hele tiden. Der er rigtig stor forskellighed mellem menneskerne. Der er rigtig mange forskellige kulturer, der er repræsenteret. Og jeg nyder rigtig meget at være her på gaden, fordi der er hele tiden forskellige indtryk, og de forskellige mennesker, de vil gerne snakke med dig hele tiden. En af de ting, som jeg sætter stor pris på her i Latinamerika, det er, at folk de har næsten hele tiden lige 5 minutter til at snakke med dig. Det er en af de ting, som jeg sætter meget stor pris på. Merhaba, benim adım Marcello, İstanbul'dan geliyorum. Şimdi Bogota'ya inmişti bir hafta önce ve bir jurnalist geldi benim gazeteci buraya sormaya bana birkaç soru. Ne beğeniyorum, ne yapıyorum burada falan filan. Bence Bogota insanları çok hoşgörülü, yani herkes yardım etmeyi seviyor size ve çok da generous, yani nasıl diyeyim. Herkes yardımı sever falan filan. Herkes bana yardım etti geldiğimden beri bir yol sormak için falan yollarda. Ondan çok hoşuma gitti benim. Şimdi bakacağız öbür partilerinde Kolombiya'nın.